Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah berada bersama seorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, agar tidak berlama-lama lagi, hari ini kita bakal ngobrol bareng Gék Lola. Om Swastiastu. Om Swastiastu, nah, Jero. Mbok Gék, punapi gatra? Astungkara becik. Iya, akhirnya bertemu ya. Iya. Oh, biasanya tiang nak cuma lihat di sosial media manten. Nah, Mbok Gék, tiang mau ngajak Mbok Gék ngobrol niki seputaran dengan Mbok Gék terjun ring dunia seni. Tapi sebelum nika boleh perkenalkan diri dumun mangda titiang sareng penonton semuanya juga tahu nama asli, nama panggilan, kelahiran, asal durus. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Titiang Ni Luh Putu Desi Krisnuari saking Banjar Petak Kaja, Desa Petak. Kelahiran 12 Desember 91. 91, berarti mangkin yusanya 31. 31. Sira wau wastane, Mbok? Ni Luh Putu Desi Krisnuari. Joh, berarti ya panggilannya Lola, Gék Lola. Ada sejarahnya. Ada sejarah, oke. Kalau biasa ada sejarahnya, sejarah Gék Lola itu dari umur berapa? Dari masa kecil kah atau di masa remaja atau masa saat ini? Karena jadi liku. Oh, karena jadi liku. Iya. Oke, sebelum jadi liku, Mbok Gék memang yang tertarik dari seni nika yang dari masa kecil atau bagaimana perjalanan seninya? Kalau suka nari nika memang dari kecil, Jero. Dari kecil. Sempat ikut sanggar di Paripurna dulu. Oh, Paripurna, nggih, nggih, iya. Itu pun karena diajak-ajakin sama teman nih, yuk, yuk ikut gitu. Umur berapa? Kantun inget. SD ya kalau nggak salah nih kan. SD, heeh, ya, ya. Berarti masa kecil, TK gitu, nggak tersentuh seni? Enggak, enggak. Sama sekali? Enggak. Oh, ada keturunan senikah di rumah? Dulu katanya pekaknya jadi cuman kelian gong kayak gitu. Oh, berarti memang dari ibu, Enggak. Bapak nenten. Oh, iya, iya. Mbok Gék bersaudara berapa? Berenam. Berenam? Iya. Ceweknya ada berapa? Ceweknya lima, cowoknya satu. Berarti Mbok Gék yang pertama nih? Iya. Oh, terus adik-adik yang lainnya tidak ada seni? Enggak, tapi yang nomor 4 agak sedikit mau, itu pun jarang-jarang, nggak terus-terusan dia mau nari. Oh, artinya yang memang pure untuk saat ini ke seni itu Mbok Gék. Oke, ikut sanggar di Paripurna, terus dapat nari-nari. Ya, sebentar aja nika, udah SMP, entah kenapa ya kayak briak siu gitu loh. Oh, karena ikut teman, timpal suud, raga suud. Iya. Ya, tapi kan dapat dasar tari kan? Dapet. Ah, condong, iya, iya. Kayak gitu-gitu. Udah temen dari SMP, aduh, ngekoh dah ke sana, jangan dah, mending main-main aja. Benar, benar, benar. Lumayan dari Petak. Angkatan tiang juga gitu. Paripurna. Tinggalnya di Belega dulu tuh, Aji. Oh, di Belega. Oh, iya, iya. Sama ibu di BTN Belega. Oh, gitu. Oh, iya, iya, iya. Terus akhirnya kan be suud nih. Vakum be. Iya. Sama sekali tidak menari. Ndak. Terus SMA ngambil ekstra nari. Balik lagi gitu. Mbok Gék SMA-nya di mana? Di SMEA Negeri Gianyar. Jurusan? Jurusan RPL. Ah, jurusan apa nika? Rekayasa perangkat lunak komputer. Oh, komputer. Iya. Jadi itu SMK ya? Heeh, SMK. Oh, berarti menguasai komputer nih artinya gitu ya? Jurusan gén. Tapi nggak menguasai modelnya. Tapah jebak. Tapi kan 3 tahun. Ya, kalau pada saat itu ya, itu kan RPL itu kayak kita bikin program. Iya. Heeh. Mangkin ten jemak. Oh gitu, berarti vakum juga. Hilang dadine karena memang mungkin. Apakah masuk kemo tuh ikut-ikut teman juga? Ndak sih. Maksudnya anu tuh timpal-timpal milu-milu kemo. Waktu nika emang kayaknya lu ngesane jurusan komputer nah, iya, gitu. Iya, daripada akunting, akuntansi nih. Kalau tiang dulu namanya itu TIK deh. Kalau tiang TIK. Zaman zamannya SMP TIK. Enggak, tiang SMA juga TIK namanya. Tapi pelajaran dia, tapi pendamping. Bukan pelajaran ini, TIK khusus komputer. Ke komputer kan dibagi dah gitu. Terus akhirnya kan tamat Mbok Gék rika, melanjutkan malih? Ndak, langsung kerja. Kerja. Ring? Dah. Boleh di showroom motor. Sales. Ndak, admin juga. Admin, ya, ya. Boleh di Berapa tahun rika? Nggak nyampe, nggak. 2 tahun nggak nyampe. Berarti sama sekali nggak tersentuh seni nih? Enggak, belajar ke mana-mana tuh nggak ada. Jadi mau nggak nih admin nih ceritanya, admin. Ya, oke. Jadi di apa, di motor tadi. Terus? Terus sempat juga di spa. Spa mijat. Iya. Wih. Maunya berangkat keluar, tapi karena sesuatu dan lain hal nggak bisa. Di spa berapa lama, Mbok Gék? Setahun kalau nggak salah nih, Kak. Oh, spa ring Gianyar? Nggak, di Sunset Road. Oh, di Sunset Road. Iya, iya, iya. Itu di-training kita untuk overseas ke luar negeri. Iya, untuk keberangkatan sih ya. Terus akhirnya nggak jadi berangkat? Nggak jadi. Mirip ten jodoh mriko. Karena sesuatu hal. Ya. Ya, terus? Setelah nika di Koperasi Pemda Gianyar. Admin mungkin. Waktu nika kolektor. Oh iya, iya, yang nyari nabung-nabungan. Lama juga. Nika dari 2010 sampai 2021 kemarin. Oh, lama dong. Lama, hampir mau 11 tahun. Heeh. Akhirnya subut. Berhenti. Karena? Pandemi ya? Pandemi. Penciutan. Oke, tapi sama sekali memang belum kena seni ke juga. Waktu di situ udah tiang Jadi kolektor, apa, kolektor namanya? Kolektor. Itu kena gini, kena udah apa namanya, nari-nari. Udah, tiang kan jadi liku nika 2017. Oh iya, kan dari 2010 tadi nggih, sampai 2021 yang jadi 2017. Nah, engkén awalné? Padahal udah di kolektor. Ah, kan jadi tukang tabung nih. Engkén ceritanya kok jak bisa tertarik ke dunia panggung? Kalau tiang pribadi tuh emang dari dulu, bisa dibilang dari kecil, setiap ada pementasan yang tiang tuju tuh siapa sih likunya? Oh, berarti nonton arja niki. Iya. Iya. Apa pun pementasan yang ada likunya, siapa ya likunya? Bagus nggak dia gitu? Dah tiang lucu nggak? Dulu tiang cuma taunya lucu atau nggak gitu aja. Iya, iya. Kayak gitu sih. Habis, ah, pengen aja jadi liku, pengen aja jadi liku beh. Tapi Dan Mbok Gék udah tahu itu liku? Dalam seni arja sudah tahu, nonton arja tuh ini adalah liku. Tahu. Menonton siapa pertama kali? Gong Pareso. Oh, Ji Gong Pareso, dua likunya. Gong Aji Pareso dulu sareng sira ben nika, Codet. Pak Codet, Codet ya, pasangannya dia kan, dua liku ya. Terus? Nemuin nika pun, ih, lucu sana-sana yang dadi liku nah. Dot sana di liku nih gitu. Terus nepuk-nepukin, lanjut tas nepukin Dék Gong. Iya. Kacangingnya. Nyanget-nyanget bedemen. Ngedot dadine. Iya, iya. Tapi nyén men sing channel Nyén men urin ngaji. Iya, bingung gitu. Ih, cuman gitu. Iya, iya. Ah, udahlah, pendem, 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 pendem kayak gitu. Akhirnya suatu hari ketemu sama temen, pelawak juga dia dari Serongga. Dialah, tak ikut-ikuti nari ke mana, kebetulan setiap yang ngigel ajak Canging Mas, nutug tiang. Itu waktu itu kan masih Ayu Centil. Iya, iya, iya. Iya. Heeh, nika dah tak lihat-lihatin, engkén carane Ayu Centil main nah, engkén dia igel nah gitu. Tapi belum ada, belum berani untuk ngomong, saya mau belajar, saya mau gini, nggak mau, masih mendem-mendem. Terus akhirnya ada temen dari Celuk, dia bilang gini, "Des, ateh aja saya melajah Désak Rai." Ijo gitu, tiang si Pak Yantaka di Bangkilasan, di Mas. Main naé gitu, tiang. Ret, neka ditu dija iya melempem. Ten nakon gending, ten nakon tentang désak, ten. Mabading tiang né, né sarat. Aktif metakon si Pak Yan nika, "Pak Yan, liku tuh engkén, Pak Yan?" gitu. "Oh, kéné, Des, kéné, kéné." Dadi tiang ngidih gending liku, Pak Yan ngelah gitu. Dadi né nah kirim nge tiang lewat WA. Itu udah belajar gending dulu dari yang dikasih sama Pak Yan tuh. Ngajanan mulih megaé tuh hidup di headset, cara nak ya, belajar, belajar. Itu Pak sira di Bangkilasan? Pak Yantaka. Memang profesi ngarja ya? Tenun, profesi sih nggak, kayaknya dia kerja di barong waktu nika. Oke. Mungkin dia tahu tentang seputaran, apa, pengarjan, makanya temen tiang mrika gitu. Pokoknya terus benika dingehang, engkén gending né kanti apal. Ngigel sing tawang, maksudnya kéngkén pakem liku nika ten tawang. Habis itu si temennya, isi pelawak ini dah, gini dia bilang, "Saya ada job, nyak milu ngigel." Enggak lah, apa? Ané nagih melajah désak nih. Ndak, lain lagi. Oh, lain nih lagi. Yang ini udah, yang désak nih kan udah nggak jadi dia belajar. Udah nggak jadi dia. Heeh. Si pelawak ini yang ngajak pertama kali tiang nari liku nika, ngajakin, "Mé, ada job di Keramas, jak ngigel ngeliku." Langsung hari itu beli pakaian. Langsung beli pakaian. Pakaian bekas tapi kanggoang sik, sik. Tapi ngigel belum tahu. Yang ngajakin tuh siapa, Mbok Gék, pelawaknya tuh siapa? Warna Éok. Oh, Warna Éok. Oke, ya, terus dia yang ngajakin. Dia yang ngajakin gitu. Beli langsung pakaian tuh aja, tapi kang yang bekas men nak nadak nih, gelung nyewa. Tuh udah syukur tuh nak meli. Nak biasanya nyewa, bé. Ini udah tekadnya bulat banget karena udah ada inisiatif, berarti beli gelungan. Belum gelungan, berarti belum. Gelungan nyewa nih, baru pakaian aja. Iya. Oke, terus akhirnya? Ini ngigel di Keramas. Kompun ternyata ke di Keramas nih, kok ngeling saya di deh. Kecewa. Kenapa? Adi kéné nah gitu loh. Nggak puas sama penampilan diri sendiri gitu. Oh, sing nyak ben dadi liku, oh, sing nyak gitu dia. Disemangatin sama teman-teman. Nah, dikira gampang, taunya susah itu. Iya, menyengak nih nonton-nontonnya kayak gampang sekali gitu loh. Begitu. Akhirnya untung waktu nika dua misi liku. Oh, karena liku muani. Iya, sareng Suéka waktu nika. Oh, kan. Suéka, iya, iya. Kompun. Itu udah mengawali tiang jadi liku. Gitu. Berarti nyewa gelungan daweg nika? Nyewa, masih nyewa. Tapi pakaian udah punya. Pakaian punya sendiri. Sampai yang sekarang, pakaian yang niki, niki udah baru ya? Udah sempat ganti. Dulu pakai baju merah nika. Berarti itu berawal di 2017. Ya, akhirnya punapi langsung berlanjut wénten malih setelah pementasan nika. Ada. Ada. Dengan lagi. Sareng Warna Éok juga. Ya, tapi nggak selalu sama dia juga. Tapi mengawali dari dia. Terus untuk yang kedua kalinya? Kedua kalinya masih diajak. Sama dia? Belum ada callingan, belum ada dari sendiri. Berarti bergrup istilahnya sareng ragané, iya. Warna Éok. Itu terus grup, kapan grup belajar narinya itu? Belajar nari pas engkén ini ke. Pas pepeson likunya, Mbok Gék belajarnya dari mana kan? Gending itu sudah nonton aja. Nonton, ya, ya. Jak pesu ya nyak gitu. Ya, makanya dia bilang tadi merasa kurang puas dengan penampilannya. Karena kan mungkin tidak matang, sama lah, Mbok Gék. Tiang juga gitu. Mungkin bedanya waktu itu audiensnya Mbok Gék yang tegang gitu. Yang untuk mengawali seperti biasanya seperti itu, kitanya tegang juga, mungkin audiensnya juga kurang peka. Di Keramas lagu nyemuin jero. Lagi nih nari. Tuh, bo, né pertama kali itu. Yang pertama. Oh. Gumi Narjo. Ini kok. Ya, benar, benar. Bi, aduh, Gumi Narjo, Gumi Pakem tuh. Ya. Kanan, kiri, buka langsé tuh. Ben lagut ané ngatin tiang ngencah nika senior Bu Muni tiang ten nawang. Oh. Tawang Bu Muni gék. Tapi yang penting kan gending juga tuh bepas. Nuwi gelibag-gelibag. Nggak apa, liku nggak harus mulus kok. Terus akhirnya gimana, Mbok Gék? Kan mulai nari niki sama Warna Éok terus niki berkelanjutan sareng ragané. Iya, tapi nggak begitu rame job sama dia. Heeh, tapi akhirnya mulai dilirik dengan yang lain di tahun itu juga, 2017 juga. Ndak. Kalau nggak salah, tiang ingat nika 2018-an. Oh, berarti pasangan Mbok Gék biasanya sira? Dumun tatakin Désak Rai. Dumun ten ngelah pasangan. Ten tatakin Désak Rai berarti? Iya, tatakin Désak Rai. Siapa yang pertama kali Désak Rai yang diajak? Bunda Mega. Oh, Bu Mega, Megawati. Ragané pertama kali. Dia yang ngajakin juga jobnya atau gimana? Enggak, apa ketemu di gini? Ketemu di lokasi di Keramas nika pun yang pertama. Nah, berawal dari yang tidak dengan Désak Rai dan akhirnya dengan Désak Rai kan lebih beda nih. Heeh. Nah, gimana saat itu? Lebih nyaman? Men wau melajah kelimpung aja masih nika, men agat désak nyak artinya nyebur-nyeburin karena ragaan bo malun kan kénten gitu. Itu kurang lebih Mbok Gék dari 2017 sampai sekarang 5 tahunan ya? Kurang lebih. 5 tahunan sudah bergelut di sini. Pernah dengan peran yang lain? Pernah ke Désak Rai kah? Pernah. Pernah ke Désak Rai? Iya. Itu karena apa? Sekali, dan itu pun karena dipaksa. Cepok kan nika, ten? Iya. Karena dipaksa gimana? Waktu nari di mana nika? Kalau nggak salah nika dia dulu patiang daerah Bangli pokoknya nika. Tulung sing san maan désak, Pok, gitu timpal. Méwak sing bisa nih, kan gitu. Nah, cek uling jani pelajaran bina minggu igal gitu. Nah, nah, nah gitu. Ngidih gending désak tiang. Ini pentas. Pentas, lagu sap jak gending. Akhirnya mana yang lebih gampang? Mana lebih gampang? Jadi liku. Nah, dan akhirnya kan udah mulai nih, mulai mau kayak yang dapat job. Ditelepon lah modelnya, kita yang ditelepon kan, misalnya ngayah dini, ngayah dini dan lain sebagainya. Akhirnya dipotong pandemi ini kan. Berarti kan redup lagi ini di 2019 akhir ya, mau 2020 redup lagi. Akhirnya sekarang dengan Sadu Mujur gitu. Iya, mentoknya di Sadu Mujur. Oh, berarti memang dari pandemi, setelah pandemi niki mulai ada, apa namanya, diperbolehkan untuk nari niki, Mbok Gék udah ada gini dengan sudah bergabung dengan Sadu Mujur atau dengan freelance-nya, Mbok Gék? Belum. Oh, belum. Freelance masih. Masih freelance. Tapi waktu pandemi itu ada sing nak ngalih, Mbok Gék? Ada. Ada. Bengkab, bengkab. Bengkab, bengkab. Maksudnya ada lah ya, ada. Sekitar 3 tahun kena pandemi itu. Oh. Corona ada majalan, tapi ten ja begitu uploadnya itu jangan. Iya. Daerahnya pun daerah yang masuk, masuk, masuk. Oke, berarti semenjak 2017 tuh kan masih jadi kolektor? Masih. Berarti yang ngigel-ngigel lemah sing boya peteng ya? Ten, kecuali Sabtu Minggu kan, karena ya, liburnya itu. Ya, berarti kalau mangkin kan potong pandemi nih ke 2021 nggih, busan nggih. Ya. Di kéntennya di kolektornya. Dan akhirnya kan suud fokus di ngigel. Iya, nari. Sampai terus magaé di tongosné mangkin. Mangkin ring? Di Sinar Indah, toko minimarket. Minimarket. Terus kok bisa ketemu sama Sadu Mujur? Siapa yang menggaet pertama kali? Beli Komang Payangan. Oh, itu karena sudah pernah ketemu sama dia sebelumnya? Pernah sepanggung? Pernah, pernah beberapa kali waktu nika ngigel sareng Mang Eok kalau nggak salah. Di Pejeng, ketemu jak ragané gitu. Kalau nggak salah, nggak sih terlalu sering ketemu sareng Beli Komangnya gitu. Nah, terus sebelum Sadu Mujur nika, ada yang ikut grup Sedul namanya. Sedul, oh ya, ya. Yang alit tebal itu ya, bedul, Mbok Gék, Sedul pertamanya nika, tapi Beli Komang jadi Kak Ajer. Oh, dia ikut juga? Ikut, di Bondres. Oh, gitu. Oh, dia Bondres. Iya. Aku baru tahu. Oh, terus, terus? Terus lama-lama gini, kayaknya kéné nih lo ngenang grup ini, yén ada nak ngalih prembon lengkap ini, akhirnya terbentuklah Sadu Mujurnya ini. Oh gitu. Berarti cuma ganti nama ya, seperti yang dikatakan Bedul tuh ya. Sedul dan akhirnya jadi Sadu Mujur. Mujur. Oh. Itu kan dulu istrinya Li Komang yang jadi Liku. Iya, ada di Sedul. Iya. Terus akhirnya Mbok Gék jadi apa? Di Sebelum waktu Mbok Tu jadi Liku, tiang belum ikut. Oh, terus Belum. Jadi serep penggantinya dia? Bukan serep sih. Tiang kan nggak tahu sebenarnya di awal itu, entah bagaimana karena tiang belum ikut di sana kan. Sampai akhirnya dia ngigel nah di jo dini gitu. Oh nah, jak nyén, jak né, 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 gitu. Oh ya, ternyata Mbok Tu sekarang lebih nyaman dia di Désak Rai. Berkelanjutan lah saya Likuné, Mbok Tu Désakné gitu ceritanya. Oh gitu. Berarti seiring perjalanan waktu itu, berarti mangkin Mbok Gék Likunya. Sama Mbok Tunya yang gini. Pernah nggak kalian jalan berdua tanpa dengan Sadu Mujur? Tanggal 13 kemarin dah. Berdua? Iya. Berarti lepas dari Sadu Mujur ya? Oh gitu. Terus biasanya acara-acara apa kan sih Mbok Gék nih diambil? Calonarang. Ya, calonarang. Terus acara wedding, HUT STT biasanya. HUT STT. Oke, kita berbicara pengalaman ya sekarang ya. Pengalaman suka duka menjadi seorang pragina Liku. Ah, apa sih jane dadi pragina Liku? Kan Mbok Gék di panggung nyogét nggak? Nyogét. Oh. Berarti beda sama tiang, kalau tiang nggak nyogét. Nggak dikasih ya? Bukan, kan nggak dikasih, tiang punya prinsip sendiri. Oh gitu. Dumun tiang nyogét, dumun tiang ngisi nyogét, nari. Tapi karena ada sesuatu hal, saya tidak menjoget. Oh gitu. Sebelum dengan STI, sebelum dengan STI gitu. Jadi memutuskan diri. Gampang ulur-ulur waktu. Kalau joget kan gampang ulur waktu gitu. Kalau yang memposisikan diri saya kan seorang bondres, bukan penari joget gitu. Jadi kan semua ya udah ada versi-versinya sebenarnya. Pengalaman suka duka, apa sukanya menjadi seorang pragina Liku? Manpis. Nak taén masih sing mabayah. Cén, ya itu kan ngayah. Itu kan nak ngayah. Oh. Itu kan nak ngayah adané. Asal suba sing maan pes jak orang ngayah. Apa ento mula jak gedé saja sebenar bayarané gitu. Jak tetap orang ngayah. Apakah menjadi seorang liku itu lebih banyak penghasilannya dibanding menjadi seorang admin dalam minimarket? Kalau dibilang seperti itu, dicari hitungan bulan ya, ya pasti gedé. Pasti gedé. Iya, jujur-jujur aja. Ya kalau misalnya lagi rame, rame kan, benar. Di kantinnya sepi, sepi. Sepi. Ya, benar, benar. Reality saja sih. Oke, apa Mbok Gék sukanya, Mbok Gék? Sukanya, tan ja munafik masih nggih. Artinya kalau tiang pribadi, maan pengalaman, maan timpal. Benar, benar. Daerah ané sing taén ojog gitu. Di awalnya berpikir, "Jang kemu ke tongos-tongos gitu, dingin, joh," gitu. Tapi dengan kita jadi liku, enjak tanah nak to, gitu. Idah-idah dari raga nawang. Yén sing ngigel, ija nawang Lombok. Lombok modelnya. Ke mana aja sih kalau Mbok Gék sukanya nari dumun? Nah, pengalaman ngigelnya kija gén. Kalau di Bali, kan di Bali udah nih. Di Bali udah. Udah semua kabupaten? Belum. Di mana belum? Negara belum. Kan di gumin raga, konén po. Aduh. Sira ning undang. Aduh, astungkara nggih. Aduh, gelis yang punya pemargi, cekel undang tiangnya pradina. Pasti. Tapi ngayah. Nah, adalah beliin bensin bedik gitu. Astungkara aja. Oke, Negara belum pernah. Boleh, kabupaten yang mana belum? Itu aja sih kayaknya. Itu aja. Buleleng udah. Udah, nah. Kalau keluar Bali? Mentok di Lombok. Lombok, Lombok berapa kali Mbok Gék? Sekali aja nih. Pernah sekali. Oh, selain nika? Belum. Belum. Oke, itu dah, itu sukanya ya. Yén sing raga mula yang dadi pregina, ija maan ngenjak gumi Lombok. Iya, apa aja. Gratis beda. Maan pes beda. Coba malali beda. Malali, ah, benar, benar. Nah, itu sukanya menjadi pregina. Iya. Punya banyak teman kan gitu. Terus dukanya Mbok Gék? Kalau punya nggak sih pengalaman duka? Dukané, maan tiang teka uling ngigel jam tengah telu kayaknya nih ngigel di Bangli. Pagi, heeh. Kan nyebrang tuh uling di Bangli pang tembus di Petak. Sing tepuk jalan bolong si péngkol ja ulung. Sendiri? Iya, sendiri bawa motor. Mungkin kalau berangkat nari nika sendiri atau ada yang nggak? Sendiri sebelum kenal ini. Berarti sekarang sudah ada anu yang Gojeknya. Gojeknya ya. Gojek, sopir ojek pribadi. Berarti naik motor. Ya, naik motor. Sekarang kalau misalnya jauh-jauh gitu kumpul. Kadangnya jemput tuh, kadang ten. Apa nggak kumpul modelnya gitu, kita berangkat? Ya, gitu. Cara gas niki ke Trunyan gitu misalnya, ketemu ke di Gianyar apa ke dija gitu. Ini kan rencana mau beli mobil ya, karena jadwalnya sudah mulai. Astungkara. Gitu ya. Iya, gitu. Aduh, astungkara ya. Karena gini, karena bulanannya dia kan sudah mencapai di liku sudah delapan ya, mencapai angka delapan. Astungkara gitu lah. Di market sudah mencapai angka empat. Untuk cicilan per bulan kan sudah. Aduh, astungkara, pirang. Dia astungkarain aja kok, kayak benar. Iya. Karena segala sesuatu tuh kalau kita lihat tuh yang penting kita yakin aja. Semua tuh harus keyakinan. Atau cara tiang, tiang ngigel-ngigel kan, Mbok Gék. Paling pidan tiang ngigel-ngigel kan. Sampai Mbok Gék tak lihat sempat main sinetron ya? Sareng Gus Edi. TVRI ya, oh, TVRI. Juga berarti ikut. Ternyata artis sinetron ya. Berarti ikut gini juga, apa namanya, kayak film-film yang ada di TVRI itu. Oh, beberapa kali membintangi. Berapa gini judul? Episode, judul. Kalau nggak salah tiang di TVRI sekali sampai dua kali, terus sareng Jik Bondres ada dua. Oh ya, berarti ikutlah dalam itu ya, masih merangkep. Dan gimana, dulu aku nanya dukanya tadi, itu dukanya ulung kan? Potong tadi. Ya, ujanan pada misi. Nih, ada nak nulungin? Niku nak dibengang. Begitu langsung didian. Bangun didian, nu kipak-kipak. Ya ulung raga gitu. Angun ya, ya ampun, itu dukanya. Ada nggak lagi dukanya menjadi seorang pregina? Nah, niko kan jo. Kayaknya nggak ada duka sih, karena dia memendam terlalu lama keinginan untuk jadi apa. Artinya uluk-uluk timpal gitu, nggak pernah. Bih. Ampun punika ora. Sering. Oh, ada ya. Ada, iya. Itu dibohongin teman gimana? Maksudnya gimana dibohongin teman? Ternyata enggak gitu. Ndak. Nah, masalah honor. Iya, man orang sih gitu. Ya itu kan biasa orang, lebih gampang orang nipu seperti itu. Ya, ada orang sing bes tepuk ada. Kadang ah benjep nih paling gitu. Ten ngelantas. Tapi tiang ten sing nyangetang seperti itu. Iya, dipakai acuannya untuk memicu semangat. Ini, pakai pengalaman aja sih media pembelajaran. Nah, apa sih harapan Mbok Gék ke depan sebagai pregina liku? Apakah akan tetap menjadi pregina liku atau beralih ke peran lain? Semasih dipercaya untuk menghibur dan semasih saya bisa, pasti ngeliku. Pasti ngeliku. Kecuali mungkin ada teleponan cara kénten pun milu nyak sinetron klasik kini kini kini. Gas. Ya, semasih ada waktu. Ya. Kan? Biasanya kalau di sinetron ngambil peran apa? Tergantung. Biasanya yén ané di Dewata nika liun antagonis tiang, Bang. Antagonis. Monyer ya? Ndak ya? Lebih ke monyer nggak ngambilnya? Tidak jauh beda dari liku itu sendiri. Iya, benar-benar. Gitu. Oh, tergantung peran ya. Nah, kalau umpamanya korban jatuh dari hotel gitu, Ya nggak ada, ya nggak ada yang gitu juga lah, Itu bunuh diri namanya. Ada aja sih nih, ya nggak mungkin gitu juga. Nah, berarti harapan Mbok Gék semasih, apa namanya, dipercaya untuk menghibur, gas. Gas, mantap. Tapi yén mangkin kan berbeda dengan dulu yang sewaktu menari, yén mangkin kan sudah bagus respon-respon penonton. Astungkara sudah bisa yén kita pregina, terutama ya menjual lelucon, sing ada nak kedék kan sebat bayu. Iya. Tapi berarti pernah mengalami hal itu. Tengal bangko. Yén orang yén pidan mara melajah is oke lah ya, kita masih masa pembelajaran. Tapi setelah berjalan kita melihat situasi, pernah juga menghadapi hal itu nggak? Pernah, karena waktu nika ané mabalih seka gong jak mangku gitu. Oh, iya. Oh, penonton nggak ada. Nggak ada. Berarti bukan kesalahan kita gitu. Itu caranya ya dia gitu. Saya pedabuh aja mangku kan ya itu bukan kesalahan kita karena nggak ada penonton. Penonton sedang makan, apa pasti bo sing ada nak ngrunguang. Men nak ngajeng, nak aduh engkén carane ngedék. Karena lebih nikmat makanan ketimbang anu tontonan. Mbok Gék punya IG? Ada. Nama IG-nya? Gék Lola Liku. Gék Lola Liku. Terus FB? FB Desi Krisnuari. Enggak Gék Lola? Enggak. Oh, Desi Krisnuari. Krisnuari ya, buat teman-teman yang belum temenan ya. Terus apa namanya? YouTube punya? Enggak. Belum berarah ke sana. Enggak. Oh iya, astungkara nanti berarah ya, karena banyak kan udah banyak nih di apa namanya, YouTube juga sudah ada gambar-gambarnya Mbok Gék. Nah, Mbok Gék, tiang punya satu pertanyaan. Mbok Gék pasti melihat fenomena sekarang yang dunia media sosial itu sangat luar biasa. Jani Mbok Gék ngigel bin mani suba ada di kéné. Di YouTube, ya kan? Bagaimana tanggapan Mbok Gék mengenai hal itu? Merasa dirugikan atau merasa diuntungkan? Kalau tiang sih sejauh niki tidak merasa dirugikan selagi misalnya dia pakai, kan selalu dia bikin caption atau apa itu, selagi tidak terlalu yang bagaimana-bagaimana. Tiang sih nggak masalah. Sekaligus kan itu juga jadi bahan promosi buat tiang. Oh, ini ada liku nih, bin. Oh, ini ada jani nih, kéné gitu. Berarti Mbok Gék melihat dari sisi positifnya, dia mempromosikan kita. Meskipun kanda-kanda lawakan Mbok Gék suba maadep gitu kan, gitu jadinya. Iya, tapi tiang itu sisi gininya loh, sisi negatifnya, ya kan? Tapi tiang jarang gini jero mabekel kanda tuh jarang. Terus kalau biasanya dialog di gini spontan? Spontan aja. Oke. Jarang, kecuali memang situasinya bagaimana-bagaimana, baru tiang mesuang kanda. Itu sejauh niki. Tapi kalau sama Sadu Mujur, sama Mok Tu niki, sudah paketan. Iya, kebanyakan ada pasti ngeluarin kanda. Tapi kalau yang sebelum-sebelumnya, tiang selalu main spontan di lokasi seperti apa. Ya, ya. Berarti kalau sama Sadu Mujur memang sudah dipaketin gitu ya, paket komplit berarti. Iya. Oke deh. Ada lagi, Pak, yang mau ditanyakan? Biasanya dengan kolaborasi menarinya dengan siapa saja dulu? Pernah? Désa lainnya deh. Désanya maksudnya? Enggak, ya, pregina-pregina yang lain. Ya kan kalau dia pasti ditatain Désa Rai, Pak. Iya, iya. Iya, yang terkenal lah, anggaplah. Désa. Desaknya sama siapa aja biasanya? Biasanya tiang lebih sering main sama Mbok Cita dari Blahbatuh. Citawati. Oh, sama dia paling sering. Paling sering. Oh, ini tiang lihat juga sama John Babe. Iya, John Babe. Itu prembon. Prembon. Ya, prembon. Apa ketemu calonarang, dia penasar gitu? Sama Gi. Awalnya dia yang nelpon tuh ada ngigel ini gitu. Oh, dia baru juga terus yang ketemu. Sering ngasih job. Oh, iya. Sama Cedil kayaknya. Iya, Cedil sama Kak Petro ada. Iya, itu. Sama Celek Kontong ada. Tapi nggak sempat foto itu. Oh, oke. Jadi sudah modelnya dengan seniman-seniman senior-senior tuh udah gini dah ya, sudah papan atas ini namanya. Sudah pernah. Sama Pak Pera kayaknya nih ya. Nggih, ampun. Sudah pernah lah artinya tampil dengan seniman-seniman. Sama Sang Ade ini ya. Seniman-seniman Sang Ade ini ya. Belum. Ini siapa nih? Oh, bukan. Seniman-seniman, apa namanya, senior kita ya, Mbak ya. Itu kebanggaan kan juga kan? Iya. Tiang ten ngadén ngidang satu panggung ngajak mereka. Nah, sing dadi pergina sing man gitu. Oh, pidan bebalih-bebalih gitu. Patut cara tiang, yén sing tiang podcast, sing tiang nawang senior-senior yang dulu-dulu. Gitu. Pokoknya sebuah pertemuan itu pasti menghasilkan sesuatu yang indah. Nih, ya. Ada lagi, Pak, sebelum kita akhiri? Mistisnya ada. Nggak punya pernah pengalaman mistis nggak? Kalau pengalaman mistis, enggak sih. Cuman dibilang pengalaman lucu, wénten. Ya, seperti apa nih? Di ngigel di kedatuan, nika tiang nyoged kalau nggak salah waktu nika, dan respon pengibingnya itu benar-benar tidak, di luar ekspektasi tiang. Sedang ngigel né jak saup ling dori sangkol. Iner ngor ke tiang jak yo misi HP naga hilang situ. Nangget bakat wénten penonton ngabuk. HP yang ngibing? HP tiang. Loh, bawa HP nari? Cerita. Gimana ceritanya, kayak kan kok bisa HP mau kayak yang hilang? Kan out nika, kal ngantos bangké-bangké, karena waktu nika nganggén badé, tiang pikir makelo prosesi bangké-bangké nika. Oh, calonarang niki? Iya, calonarang di kedatuan di Bangli. Iya. Abo HP nih kerekam bangké-bangké nih gitu, tiang. Ternyata tiang paling alin ngajak pecalang, ngajak Kak Petro. Ijo liku deh sing pesu-pesu gitu. Padahal nak besuud prosesi bangké itu. Karena bepaling alin, kecelap pang HP di pakaian. Biasa ngerehan secara segala macam nih pun. Usan ngigel kan balik. Sadar bahwa HP sing ada, entah ijo kadén nika. Cek agak tabang jak penonton gitu. Gitu, ada di pragina, yén nyan harga HP sing sebanding, ya, ini honor. Jadi baik cari yang amat. Nah, Mok Gék kan, ini dan terakhir dah. Mok Gék kan jadi pragina liku yang memang juga nyoged. Nggak tertarik nih dengan jadi penari joget? Enggak. Kan dah di liku kan nyoged nih. Apa buin jadi marak nih, jadi joget-joget bertebaran di mana-mana. Oh, menggiurkan lagi. Sawerannya lagi. Yang ngeliku kan sing maan saweran. Indah di joget baru maan saweran. Nggak tertarik sama sekali. Nggak tertarik. Karena pikiran tiang, amen ngejoget di liku beda pandangan dengan raga dadi joget seken. Oh, gitu ya. Gitu. Astungkara harus seperti itu ya. Mudah-mudahan tidak nanti berubah ekspektasi dari, gini, apa namanya, penonton yang lainnya. Dikira nanti liku nyoged patuh cara joget-joget yang sekarang. Karena tiang nyoged di liku pun tidak seekstrim joget asli. Ya. Pasti kanan kiri. Tidak ngebor. Ndak. Oh. Ndak, kanan kiri aja. Ngegol namanya. Ya, artinya mengisi, gini, waktunya itulah. Itu ngegol, kalau muter tuh nginul namanya. Kayak gitu juga dong, Pak. Sudah ya, ampun nggih. Ya, Mok Gék, terima kasih banyak. Inggih. Mudah-mudahan nanti, apa namanya, ke depannya, Gék Lolanya ini lebih dikenal. Tapi yang ngasih nama Gék Lola siapa? Ketinggalan. Tadi ketinggalan nanya itu. Benar nih, gara-gara Gék Lola tuh dari Liku 2017. Enggak. Kalau nggak salah itu kan ada dari 2018-an tiang ngigel. Itu yang ngasih nama Gék Lola siapa? Ceritanya gini. Waktu nika ngigel jak Mang Eok, Manik Taksu, Dewa Gria Pastika, sama itu Gilang dari Bang. Oh iya, itu Gilang. Terus, tiang kan ngerangki nih, natakin cupak, ceritanya di kuren cupak, payang nih. Ngerangki, deret, tomplok aja kuluk di rangki ya. Latah lah tiang. Lalalala, gitu. Begitu nyepné di tengah panggung, bermain lambat respon tiang. Oke. Itu. Kan di belakang besut main, wah, né misi latah, pura ajak ngorta makelo san. Lola adané nah. Gitu. Siapa yang ngasih nama Lola? Mereka bertiga aja nyeletuk. Si Mang Eok, Manik Taksu, déwanya itu. Nah, Lola gén bangun, lung, lung tuh bangun. Lola. Cocok jak wak gitu. Mudah-mudahan tidak masuk ke kehidupan sehari-hari Lola. Kayaknya tidak. Astungkara hanya di panggung saja Lolanya. Oke, jadi sudah ditutup ya guys. Jadi begitu asal mulanya nama Gék Lola karena memang Lola lambat banget ngambil apa namanya, merespon temennya. Jadi namanya Gék Lola. Oke, terima kasih banyak atas waktunya sudah berbagi pengalaman. Astungkara nanti jobnya tambah lancar dengan sadu mujurnya. Mudah-mudahan nanti dengan adanya tayangan ini buat yang belum tahu, belum memfollow, bisa langsung di-follow IG-nya Mbok Gék, Gék Lola. Apa tadi? Gék Lola Liku. Gék Lola Liku. Nggih, bisa nanti DM langsung untuk kalau misalnya mau nanya pementasan dan lain sebagainya. Nggih, oke. TikTok juga ada. TikTok apa namanya nih? Sama kayak Gék IG. Lola Liku. Iya. Oh, Gék Lola Liku ya, jangan lupa ya TikToknya Gék Lola Liku. Nah, Mbok Gék, niki titiang punya oleh-oleh sedikit. Jadi merupakan sponsor dari OR Kucita Dewi niki, yang pertama dari Neo Nirmala Oil. Mohon diterima. Nah, Neo Nirmala Oil ini merupakan minyak alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit, yang dibuat dari rempah-rempah alami, bisa dibalurkan ke seluruh badan dan juga bisa diminum. Oh, niki pun ramuan tiang, yén bo tiang kel ngigel asal telah munyi jak minum, nénén jak pasti langsung los. Wih, mantep, tiang sedang batuk nih. Ya, sangat pas nih untuk batuk, asam lambung, pilek, maag. Dicampur ke air. Minum seperti sirup 1 sendok makan, langsung diiringi dengan air putih. Nggih. Suksma. Mudah-mudahan bermanfaat. Ya, pragina peteng-peteng ngigel, sira uning ngencok, ngegol, bisa langsung dibalurkan. Nggih, mudah-mudahan bermanfaat. Suksma Nirmala Oil. Nggih. Kénten taler niki dari Koperasi Dana Mandiri yang memang mensupport OR niki, yang sudah memberikan apresiasi kepada para seniman yang titiang ajak ngobrol. Niki yang pertama, satu logam mulia berupa emas yang sudah bersertifikat, mohon diterima. Kénten taler Mbok Gék secara tidak langsung sudah langsung bergabung di Koperasi Dana Mandiri menjadi anggota koperasi, sudah dibukakan tabungan sebesar Rp500.000. Niki koperasi sudah berbasis digital, jadi apa-apa langsung melalui handphone, bisa di-download di Play Store, on time KSU Dana Mandiri. Nggih. Nggih, mudah-mudahan bermanfaat. Suksma banget, sehat selalu. Suksma Jero, suksma Neo Nirmala Oil, suksma KSU Dana Mandiri. Ya, semeton sareng sami, demikian tadi obrolan titiang bersama Gék Lola. Mudah-mudahan dengan adanya tayangan ini, kalian yang belum mengenal Mbok Gék Lola menjadi kenal, dan buat yang sudah kenal menjadi lebih kenal lagi. Dan jangan lupa tonton video ini sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin Titiang Gék Lola. Nglungsur mapamit sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore malu. Salam hore. Dadah.